Bog, prošlo je tjedan dana od zadnjeg videa i razmišljam koliko češće bi to trebala snimati. Dakle, nedjelja je, jutro je, makar, evo 10 sati, ja sam se prije pola sata dignula i nisam se još ni umila, ni oprala zube, ni frizuru, odnosno kosu počešljala. Tu je malo fali svjetla. Gledajte, negdje ima više svjetla. Da, ovak mislim. Nekak sam htjela sam pogledati vlogove u krevetu, ali ja sam spavala dok su se oni vrtili. Nekako sam umorna, bi se reklo. Nisam pretjerano se rano dizala ovaj tjedan. Čak jučer nisam ujutro imala trčanje. Odgođeno je. I mislila sam da će mi biti još naporniji dan. Jučer sam slagala komodu koja je došla. Zapravo složila sam samo ladice. Okvir, odnosno kao ormar ću složiti sa sestrom danas. I onda ćemo složiti stvari unutra, tako da danas imam dio spremanja stana. Jučer sam napravila jednostavan ručak, šta sam još radila? Malo sam usisala sam stan, napravila sam suđe, presađivali smo u vrt paradajz na večer, tako da sam imala akciju po dvorištu, čišćenja od korova, pripremanje zemlje, stavljanje paradajza u vrt i tako to. Imamo jako puno paradajza, znači ne znam gdje će nama to sve stati i šta ćemo napraviti s viškom i da bi to najrađe nekom dala. Šta još? Pokušavam se sjetiti zašto nisam presvukla jastučnicu u petak kad sam oprala kosu. Ali dobro. Ova tetovaža, moram priznat, se ljudima više sviđa nego što sam mogla vjerovati. Ja kad sam radila tetovažu, ja sam mislila, radim je zbog sebe. Na kraju ima toliko ljudi kojima se sviđa. I jučer je bila prijateljica od moje sestre i ja sam joj baš htjela reći, jer znam da ona isto ima tetovažu i baš ti mislim joj reći kao hej, gle, ja sam napravila tetovažu, ak te kao zanima, da vidiš, imala sam fakat feeling da je ono curious, znaš, ono želi vidjeti tu tetovažu. Ali nisam mi to rekla i nisam joj išla pokazivati, mislim se šta ću joj sad govoriti svoju tetovažu pod nos, možda je uopće ne zanima. I nakon tog par sekundi prođe vrijeme i kaže meni sestra, znaš, ona je htjela vidjeti tvoju tetovažu i kak je pričala s ovom pokušala je, ali nije uspjela. I onda mi je bilo, žao mi je. I ja sam isto mislila nje pokazati onak sve baš, kako bi rekli, ljubazno, a naopako sam obukla majicu, baš lijepo. Baš ljubazno sam je htjela pokazati svoju tetovažu i onda nisam. Ok, znači, nema baš inače puno stvari koje, mislim, trebala bi češće snimat, ali evo, šta da kažem, kupila sam si nove cipele, napokon tenisice. Kupila sam si nove tenisice i možete malčice pričekati ovdje pa ću ih donijeti da vam pokažem svoje nove tenisice. Samo malo. Znači, moje nove tenisice su ove. Znači, one su kao polo, odnosno Bravery Hills Polo Club. Imala sam jednu drugu verziju tenisice koje sam htjela kupiti. Ove su ovak kao više ljetne jer imaju te rupice. Vidite ih sa svih strana. I mislim, nije da mi se ne sviđaju, ali ja sam htjela neke malo džombaste, šarenije, ali i te su mi super.
I mislim da ću u sljedeći mjesec opet otići kupiti još jedan par nekih tenisica ili cipela i kupila sam si ove udobne fora natikače. Jest da je u njima malo toplo. One su, ja volim tu marku DZ se zove, DEZEE. I oni sad prodaju, mislim na CCC, ako kupite 2 para obuće, dobit ćete popust na jeftini par i raspoređen popust će vam biti na oba 2 para i na sve druge dio asortimana kao što su remeni, čarape, torbe, vam je i putne torbe i torbe, vam ide 40% jeftinije. Tako da ako imate klub kart od CCC-a, odite u CCC, kupite si 2 para obuće, ja sam si kupila još uz njih torbicu koju sam vidjela prošle godine na moru u CCC-u i sad je došla tu u Zagreb. Tako da sam oduševljena jer sam si kupila sve zeleno. Znači zelene tenisice, zelene natikače i zelenu torbicu. Tak. I sad sam ja s vama to pokazala i razmišljam još o tom kako vam želim reći da onaj iz Lidla sladoled kao carrot cake je totalno jesenski hit. Ja razmišljam kako se meni kroz ljeto jede kesteni. Imam neku mini zalihu kestena ako mi se počne jesti kroz ljeto, jer na jesen ih mogu prije nabaviti nego kroz ljeto. Ali ovaj carrot cake sladoled bi ja čuvala za jesen. I još bi rado voljela otići u Lidl još jednom prilikom. I htjela bi tamo kupiti još u Lidlu taj jedan carrot cake sladoled i čuvat ga te 2 kutije za jesen. Cimetrol je ukusan, osjeti se cime dosta, ali ne znam, nije mi toliko jesenski. Meni izgleda kao da sam se zdebljala. Isuse Bože, uglavnom, trebam se umit i idem to sad napraviti, oprat zube. Idem se umit, oprat zube i onda ide ritual čišćenja lica. Odnosno moram, ja ću sad nečeg sjetiti. Samo malo. Tak. Naopako sam navukla majicu. Ups. To. Koristit ću ovu pjenicu. Jutro sam se probudila i tu mi se ovaj dio šta ima pigmentaciju jaču jako vidio. I meni to stvarno ujutro kad živcira. Mak se probudim sva nekakva bufasta i još mi se to izrazito vidi na licu. Taj dio mi smeta.
Ok, još oprat zube. Sad slijedi drugi dio tretmana. Gazi to svjetlo. Sad idemo ovdje. Da ja prebacim tu na pravu stranu. Tak. Ok. Sad. Imam ulje makadamije. Ovo. Kako vidite. To ulje je dobro kao, a sad ne znam točno da li je anti-age. Dobro je, prvo što sam htjela navesti da je dobro zato što štiti od UV zračenja. On također može biti dobro za, a moguće da je i anti-age, ali nisam to toliko sigurna. I šta sam čitala o njemu, trebala ću još jednom pročitat, ali najviše mi je sad u sjećanju da je dobro jer štiti od sunca. Što je znači ulje? Aha, ima E vitamina puno u njemu, ali i štiti od sunca. Tak nešto. Da ima i E vitamina. Dobro, sad gledamo da stavljam masažu na lice, treba izmasirati lice. Nemam puno maski za lice, moram priznat. Nekad sam znala si često kupovati maske, zadnje vrijeme ne. I napravim ovu masažu lica par puta u tjednu i onda par tjedna opet ne radim. Što nije dobro. Ali evo. Nije da ne uživam u tome, ali kao kad, ma dobro, kao ne treba mi. Treba mi, zašto mi ne bi trebalo kad znam da mi dobro dođe. Ajmo dalje. Imam puno toga, najčešće ujutro, kad si ostavim
Ja iz nekog razloga volim ujutro opred suđa, ali ne gore, nego tu kod sebe. I onda čistim cijelo prije podne. Probudim se, operem suđe, skuham kavu, napravim doručak, operem suđe za sebe nakon doručka. Onda operio veš, kupaona, pod, usiši ovo, zali cvijeće, zađi van, zali vrt, daj kaj vode, daj kaj jest, pusti kaj unutra, odi u pekaru, treba bakine pomoć. I tako to. Tako da zapravo, kad krenem ujutro s praznom suđa, stignem samo se umiti i opre zube i to ti je to od mene. Najčešće se pobrinem za sebe prije posla kad se obučem i kad vidim šta još stignem napraviti za sebe. I onda je to to. I onda ja vidim da zapravo nisam puno toga sebe ni uljepšala jer šminku ne stavljam obzirom da sam alergična na nju. A bome nisam se ni namazala sa UV zaštitnim faktorom. I nisam ni masažu lice napravila, no to tako ispadne, samo nešto na brzaka. Imam neke još novosti tu od kozmetike, sad ću vam pokazati. To. Ja sam kupovala jedno vrijeme Q+A kozmetiku. Kupovala sam serum vitamina C. Kupovala sam kremu koja je Cink PCA. Cink PCA, I sad sam vidjela, Bipa ima jako lijep asortiman kozmetike i skroz drugačiji od DM-a. I znam otići u Bipu kad, ali evo, vidjela sam da su promijenili neku ambalažu Q+A kod svoju. I razmišljala sam jel bi se više isplatilo kupiti u Bipi ili preko interneta. Ali kak je Bipa dobila još nove kozmetike koja meni je fenomenalno šta ta Bipa sve ima, onda kad odem ipak u Bipu. A sad ću vam još pokazati šta sam još u Bipi kupila. Do sad sam koristila Immortelu. To ima, se vidi, sjaj se. A ovu Immortelu, to je Pro Balance Repair Cream. Mislim da to ima Miller. Ja sam kupila u tvornici zdrave hrane. Ja mislim da to ima Miller. I ne znam da li ima DM. Ali, da, znam da bio imao Dr. Haušku. Ali ja sam uzimala Immortelu. Meni je Immortela genijalna. Znači sve što je sa smiljem, ja volim. I volim Magarećevog mlijeka kozmetiku. Magarećevo mlijeko, kozmetika, top. Sad se ja moram pobrisati lice. Pa me pričekajte, odmah se vraćam.
Kupila sam u Bipi kozmetiku za lice i za kosu. I ovo labelo. Razmišljala sam si oko labela jako puno. Imaju veliki isto asortiman labela. I moguće da će se vratiti to još neko drugo. Uzela sam aloe vera. Kako vidite. Aloe vera. IDC institut, IDC institut. On vam, prvi put sam IDC propala kad sam kupila u DM-u njihov adventski kalendar prije 2 godine ili 3. I ovdje piše da je to lip balm SPF 15, ali čista aloe vera. Ovak je u stiku. I onda se samo nanese na usta. I ima onako čisto smoothie, hidratantno. Brzo se upije. I onak je kao, nije masno, ali opet onak nekako prijanje na usta, tako, tog tipa. Ovako, sad ću koristiti Mortelu, serum, isto Pro Balance Radiance serum, za hidratiziranje i brightness, odnosno svjetljenje, i kremu koja je Smooth and Protect, to koristim, znači ova 2 proizvoda koristim, ali što sam kupila imam i Mortelu, još je ovu masku, ako se vidi, to koristim, to ima isto svuda te maske od Mortela, ali to vam je ko peeling maska, znači nanese se i odmah se ispere. Ovako, Bipa ima ovaj proizvod od Olivala, Routine Replumbing Silky Face Cream, Nourishing and Energizing, niacin and vitamin E, orange and apple extract. To, cink, s time što mislim da je to serum. Ja sam inače koristila kremu, ali kreme već nema dugo. Da, to je sad serum. Serumček. To. Kupila sam za lice još ove patches, odnosno za prištiće kad nastanu da se zalijepe kao to. Kupila sam u Bipi još čekaj da se sjetim. Za kosu sam uglavnom kupovala, zato što imam i šampon iz Oriflame-a. I kako god volim Oriflame-ove mirise i zbog tog među ostalom i kupim taj Oriflame proizvod, meni je recimo smeta mi kad parfumiraju šampon kao što mi ne smeta. Ne smeta mi jer ima lijepe mirise, a smeta mi zato što je parfumiran. I sad sam razmišljala kako bih htjela od kad imam tetovažu, izbjegnuti sve parfumiranu kozmetiku, jer to može štetiti mojoj koži. A pogotovo kroz zimu. A opet nakupovala sam se toliko tih šampona i šampona i gelova za tuširanje iz Oriflame-a da ne moram za cijelu godinu više kupovat. I sad kako sam koristila taj šampon iz Oriflame-a koji je protiv prhuti, počela mi se jako sušiti tijeme, pa sam si kupila novi šampon. I među ostalom šampon je u kupaoni, pa ću vam pokazati nakon što se vratim. Znači prvo ću vam sad pokazati. Uzela sam također u Bipi. Ovaj šampon zove se Detox osvježavajući šampon. I ovak izgleda. To sam uzela. Ali njega još nisam koristila. Kupila sam peeling. Ovo je Fora peeling za tijelo. Jer uskoro će biti vrijeme kad će se morati tijelo ispilingirati. Kupila sam također u Bipi još jedan dio za kosu. Jedan Keratin Slake. 3 Days Slake and Shine Conditioner. Od Garniera. Ja nikad nisam, znači ideja mi je nekad imati takvu ponudu Garniera, sad ništa.
Zato kažem, u BP imaju i dalje ogromnu ponudu Garnier proizvoda. Pa sam uzela onda također od Garniera Botanic Therapy Deep Nourishing Shampoo Dry Waves Curly Hair Avocado, ali nemam curly, imaju također u BP veliku ponudu za kovrčavu kosu. A ja kak više nemam kovrčavu kosu, tak ja zapravo sam malo žalosna zbog toga. Ali sve u svemu, šta je tu je? Ovdje jako fino miriši zbog svih tih šampona. Trebam se staviti novu pjenu. Novu pjenu trebam staviti, jer ona je pri kraju. Dobro. I sad ću vam još pokazati šampon za kosu koji koristim. Sam da si stavim seruma na lice da mi se suši za to vrijeme. Danas ću pogledati kako mi je stanje Paradise koje smo jučer sadili. To ću sad napraviti. Doručkovat ću, imam mango koji trebam potrošiti. Imam wafle koje ću otvoriti. I stavit ću na te wafle manga i možda malo džema od crnog ribizla. Ne znam kako je ta kombinacija se slaže ili ne slaže, ali probat ću ju. Imam jako puno namaza i neki tam na ljeto kada ću slagat kuhinju do kraja, ću zapravo shvatiti koliko stvari još imam, šta mi je zaliha za jesen, šta imam u jesenu da potrošim i tako to. Pa mi je šta sam htjela reći, pa sam iznenađena, jako sam iznenađena sama sa sobom. Rekla sam kao, da, štedit ću ja hranu. I sad ispada da se hrana, ako se štedi, mora u kratkom roku potrošiti. Što znači, moraš ju pojesti u kratkom roku. A ima je puno, a ja nisam baš osoba koja voli puno jest, a opet voli jest. I onda je to, Mira, odjednom moraš puno toga potrošiti. Baš teško za priznat si, jer gledano na to da imam namaza i da treba jest namaza i onda peci palačinke, peci wafle, peci kruh, kupi kruh, traži način da pojedeš svakakvih namaza na jesen, ne znam da li će biti ok. Ali opet mislim, ne gledam ja toliko na taj način. Meni je više to kao da ne moram razmišljati, a šta ću ja sad jest? Imam li ja sad nešto kužiš? Jednostavno si mislim, bit će mi lakše kada složim kuhinju, valjda, jer sad recimo imam puno tih jogurta koje trebam potrošiti. Do sada sam jela uglavnom za doručak nekakve tostove, kruh i takve stvari. Sad ću preći više na ove stvari koje su kao žitarice i ti mlijeka, jogurti, kefir sa žitaricama, sa pireom od voća i tog tipa. Makar danas imam i dalje waffle, što je nešto glutenski. Ali da, nekad sam preskakala doručak i u cijelo vrijeme sam ga preskakala. I samo bi možda popila čašu vode ako sam si tog sjetila i izašla bi van i to bi bilo to. Ili bi otišla na posao i ne znam kaj bi jela kroz dan. Samo da smršavim, samo da ne znam kaj bi jela. Sad kad idem kuhinju, totalno drugačija spika. Moje tijelo i moj su u kuhinji non stop. Tako da zapravo ja sam skroz u hrani i kažem,
u spremanju hrane i mislim si hoću li spremiti toliko paradajza ove godine i što sve moram imati da ga mogu dobro spremiti. Da ga posušim, da imam sušenu rajčicu, da imam sos od rajčice, da imam, šta još mogu imati, ajvar ili šalšu i tog tipa. Tako da sad stvarno razmišljam o tome da neću imati samo namaze, kestene u rezervi i nek ću imati svašta nešto. Ali opet mi je prva godina i ne mogu pohvatati sve recepte još od prve, tako da ima vremena, pa ću se ja već snaći sa svim tim stvarima u kuhinji. Kupila sam začine koje se jako loše drže, jer to su svježi začini. I stvarno se osjećam da ih trebam naučiti održavati. Koliko kose pada, ajme meni. I onda, sad mi mama ušla u stan. Da vidim da li mogu zavezati koliko kose. Wow. Puno kose pada. Ne moram vjerovati. Trebam si zavezati kosu. Uglavnom da. Kad dođe kolovoz i onda gledam kako cure kupuju bundeve i sve nešto narančasto i takve stvari. To je prošle godine meni jako bilo lijepo i atraktivno. I mislila sam si joj kako se svi vesele to jeseni i dočekuju jesen. I onda kupuju one nekakve kave s pumpkin spice-om i te stvari koje zapravo te na neki način veseli sve to. I raditi cimet rolls i tako to. Ja sam mislila malo drugačije, to ja ću imati cimet rolls sladoled na jesen, jer u mojim južnom kraju Europe u to vrijeme je još toplo. Ja ću kraj 8. mjeseca, kad se već većina njih sprema za jesen, početak 9. biti na moru, na godišnjem. Možda odem i za London, ali vidjet ćemo. I da, tako da ja razmišljam da kada krene to osvještavanje da dolazi jesen, da bi ja mogla imati kestene, rezervu kave, šta još, sladolede, namaze i ne znam, još ću se ja sjetiti dok dođe kolovoz i jesen. Još ću se ja sjetiti toga što bi ja još sve mogla imati u kuhinji i kad se složim kuhinju i kad napravim mjesta za zalihu. Tako da zapravo bit će mi zanimljivo i interesantno šta ću sve kupiti na Temu, prvenstveno i u Kiku i u Pepku za jesen, kako će mi kuća izgledati za jesen, a onda ćemo pričati i o hrani. A do tad vidimo se još 100 puta najmanje. Bog!